Atu cu biahalnak le bialehnak ah kan caan kan vun lut colh ko hna lai. Le ka pa kan i lawm tuk hringhran kan chim voi hra. Tuzaan caan ah dam le lawm tein kan in hal kan na caan kan in hal cangka tein nangmah nih na vun kan pehtlaih colh ve i hika tuzaan ah na vun kan ṭhutpi tikah hin kan i lawm tuk hringhran timi kha vun chim ta ka duh le lawmhnak bia kan chim ah khan cun dih ti lai lo caah khan biahalnak lei ah kan vun lut colh ko hna lai le pakhatnak bik ah Core theology questions timi kha ka vun in hal colh la le a pakhatnak bik ah khan Trinity na pom ning te kha detail deuh tein fiangthlang tein vun kan fianh law kha kha kan i lawm tuk ko lai. A pakhatnak question cu Trinity na pom ning te kha si lai. Gospel Ministry International ah hin Pathian bia ka rak chim bal cang i Atu caan ah hin Pathian biachim si loin Pathian bia nan halmi lehnak caan ka neihmi hi a sunglawi ngaingaimi a si. Pathian nih lam a ka hruainak pakhat cu cauk ṭial hi si. Cauk hi Pathian zaangfahnak thawng ruk 50 le uk li ka ṭial i cuka zongah ai telmi cu Biahalnak 50 le a lehnak timi cauk hi ka rak ṭial. Zeicahtiah Laitlang i a herh ruangah thawngṭha chim kan kalnak ah hin Pathian bia kong an theih lomi tampi an ka hal tawn i cun a hmaisa bik i nan ka halmi Trinity timi Mirang nih an ti i kan Laiholh hi a ṭha deuh ka ti. Thumkomh timi si Laiholh ahcun a ṭha taktak. Mirang holh nak hmanh in a ṭha deuh tiah ka ti tawnmi si. Ci an hrualmi kha pathum thum thlak in an hrual ahcun Baibal zongah thum thlak hrualmi ci cu fawite ah a cat bal lo ti kha si Baibal ah rak um i Thumthlak i an hrualmi khi hri pakhat si ko. Asinain an van phoih ahcun kha hri kha pathum a rak si. Cu bantukin kan Pathian hi pakhat a si ti hi Baibal nih a chim i asinain cu Pathian pakhat ahcun mi pakhat a si hrimhrim lo timi hi Genesis in Biathlam tiang kan zoh tikah hin kan hmu i cu ruangah cun Baibal timi hi Pathian pakhat ah mi pathum Pa le Fapa le Thiang Thlarau cawlcanghnak cauk a si tiin ka chim tawn i atu hi Pathian pakhat ah mi pathum Baibal cawnpiak ning timi cauk ka ṭial i atu hi Rangoon ah an nam cuahmah lio si i February zarhkhatnak ah kan lim lai ti si i tuzan i nan ka halmi hi cauk zongah ka ṭial i Rangoon ah an nammi si. Cucaah tawi tein van chim ning law Baibal lakah a hmasa bik Genesis dal khat caang khat ah hin zeidah um tiah cun bia pathum ai chang i a hramthawk ah mah kha kha Mizo zong nih a tir in an ti. Kawl Baibal zongah a sa a u nain an ti. Mirang zongah in the beginning. Biafang pathum ai chan hnuah a palinak kha Pathian ti si. Baibal ah hin Pathian timi hi 3358 a um i cu lakah a hmaisa bik a simi Pathian timi kha Hebrew Bible a original ah pakhatnak tam chimnak plural form a rak si. Cucaah hin ka pawng ah hin Mirang Study Bible hi pasarih atu hi ka nei i cuka ahcun pahnih nih cun zei an ti ti ahcun Micah zawn hi a sining taktak ahcun Mirang holh ah ghost ti ding a si e ti. Khawn har nga ngai si. Cu ruangah cun biafang pathum ai chan hnu i a palinak ah Pathian timi kha pakhatnak tam. A rak si plural form. Cucu zeitin dah a lang ti ahcun dal khat caang 16 ah khan Pathian nih minung a ser lai ah nak tam in bia chim colh i a chimmi cu kanmah muikeng in kanmah he i lo in minung kan ser cang lai kha kan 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 Pathian pakhat cu mi pakhat nak tam in a rak holh colh. Cuticun Biakam Thar Baibal a hramthawknak bak mah thai dal thum caang 16 in 17 kan zoh tik zongah zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh kha Jordan tiva ah tipil a in tikah ti chungin a chuak i Baibal nih a ti. Cuticun Thiang Thlarau kha ṭhuro bantukin a cungah a rak fu colh i ka pan i cu lio bak ah cun van lei in aw ra i amah hi ka dawtmi ka fapa si a rak ti colh. Cu ruangah cun Biakam Thar Baibal a hmaisa bik zongah Pathian pakhat ah mi pathum hmun hmun khat ah caan caan khat ah Pa, Fapa, Thiang Thlarau a rak hong colh. Cu ruangah cun nan ka halmi hi Trinity zeitindah na ruah ti Bible dihlak hi Trinity cawlcanghnak Pathian pakhat ah mi pathum cawlcanghnak cauk a si. Cu ruangah cun mah hi kan Bible i tlaih bu hin Pathian pakhat mi pakhat timi oneness doctrine hi zeiti hmanh in a um khomi si lo. Mah khakha atu zong hi cauk ka ṭialmi cu ka chim cia bantukin a rak chuak lai i February thla zarhhnihnak hrawng ah cun Laitlang a rak phan te lai i khatikhan a herh a si ahcun vawleicung ram kip ah a kuat zong ka kuat te lai i cucaah cun ka hmuh ning Bible ka hmuh ning te ah Genesis in Biathlam tiang hi Pathian pakhat ah mi pathum Pa le Fapa le Thiang Thlarau cawlcanghnak cauk the acts of mo three person in one God. Bible cu Pathian, uh, Pathian pakhat ah mi pathum cawlcanghnak cauk a si ti hi uh, ka hmuh ning si. Atu cu Trinity kong kha a si rih caah khan ti Exodus a ngan 24 a hme 11 chungah khan cun Pathian kha um, Israel mi hruaitu pawl kha harnak zeihmanh a pe hna lo. Pathian kha an hmuh i an ei i an ding ti kha a um. Exodus a ngan 24 a hme 11 chungah khan khakha Pathian hi teh a mui hmuh khawh a si maw? Asilo hika hin Pathian an hmuh ti a rak timi hi teh zei bantuk dah a si timi kha uh, vun kan let hrih law kan lawm ko lai. Voikhatnak a patmi cu Genesis dal 18 ah khan zumhnak i kan pa Abraham nih a hmaisa bik ah Pathian ka rak hmuh. Zei ruangah tiah cun hmuh khawh in ai langh caah a si. Pathian cu hmuh khawh lo sihmanhsehlaw minung nih ka hmu seh tiah ai langh ahcun an hmuh tawn. Abraham nih a rak hmuh, Moses nih a rak hmuh, atu a relmi kha mi 74 an hmuh, Daniel zong nih a rak hmuh. Cucun Patmos tikulh chungah Johan zong nih a rak hmuh. Zei ruangah? Mi nih ka hmu hna seh tiah ai langh caan ah hin Pathian hi hmuh khawh a si. Hmuh ding i ai lang lo caan ah cun an hmu kho lo. Mah khakha Baibal cawnpiak ning a si ti hi kan theih a herh. Baibal Pathian an hmuhnak tampi kan hmuh. Cucu thil umtu ning si. Kan cung kan kai tikah hin zeizat dah kan hmuh lai timi hi Laitlang ka kalnak ah biahalnak tampi a um. Le kan Lai Baibal thiang lawng ah khan cun a lehnak hi a rak um lo. A har ngai. A cheu nih pakhat kan hmuh lai an ti, a cheu nih pahnih an ti, a cheu nih pathum an ti. Asinain vanṭhat ah Baibal ka rak lehmi ah fiang tein a um. Cucaah cun ka van rel colh hmanh lai mu. Lai Baibal thiang ah cun um bak lo. Kawl ah um lai. Atu Sahoi Cungtum na lehmi ah a um cang lai. A ummi Baibal kan neih cang caah ralṭha in kan chim khawhmi cu kha ka van rel lai. Kuatkhatnak Johan dal nga caang sarihnak kha ka rel lai i ṭha tein rak ngai hmanh u. Lai Baibal thiang nan neih ahcun rak zohchun hmanh u. Lai Baibal thiang an um lo. A um lomi bak kha ka rak rel lai. Kha ka rel lai mu. Zeitintiah van ah khin hngalhpitu pathum an um. Pa, Bia le Thiang Thlarau an si i hi pathum hna hi pakhat an si. Kha. Van kan phak tikah zeizat dah kan hmuh lai timi biahalnak cu van i a ummi zat bak in kan hmuh lai. Kha. Cu lehnak cu a ummi zat in zeicah innchung pakhat ah kan luh tikah cu innchung ah cun minung zeizat dah kan hmuh an si a ummi zat bakin cu innchung ah cun mi pathum an um le pathum kan hmuh lai pahnih an um le pahnih kan hmuh lai i pakhat um le pakhat kan hmuh lai panga paruk an um le a ummi zat bakin kan hmuh lai. Cucaah vancung kan phak tikah hin zeizat dah kan hmuh lai ti cun van i a ummi zat bakin kan hmuh lai. Asile van ah zeizat dah um? Hi ka relmi Bible kha van ah khin hngalhpitu pathum an um. Pa, Bia, Thiang Thlarau. Cu hna pathum cu pakhat an si. Kha a ummi Bible kan nei cang hi. Kawl Bible ah khan ṭha tein mah kha kha um. Cucaah cun Bible pin ah kan kal kho lo. Bible ning tein van ah pathum bak kan hmuh ko lai. Cheukhat nih cun pa le fa cu kan hmuh lai nain Thiang Thlarau cu kan hmu kho hnga maw an ti. Hi vawlei mit cun kan hmu kho lai lo. Sinan van kan phak tikah vawlei mit hi kan, kan i kalpi lai lo. Thiang Thlarau zong a hmu khotu mit kan nei lai. Cucu Bible nih kan cawnpiak ning si ti he kan theih a herhmi si. Si khamhnak kong Bible nih a ṭial ning hi zeitindah na fianter ning a si ti zawn te kha si lai. I a biapi cu khamh a tlau ma tlau lo ti kong hi a si le khakha fianghlang deuh tein vun kan fianh law kan lawm ko lai. Nak cu Pa Pathian nih vawlei a ser hlan in a rak timhlammi a si i mah cucu Fapa Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah a nunnak dihlak pe in a lim i a tlinter i mah cu thawngṭha cu mi nih a theih i a zumh ahcun Thiang Thlarau nih cu zumtu chungah hmel a chunh i amah a khan colh. Cucaah Lai Baibal thiang ah tein ai ṭial i ka van rel ta lai mu. Efesa dal khat cang 13nak le 14nak kha. Lai Baibal ah hin Lai holh a si lomi Kawl holh ai telnak a um pah len i ka van rel lai i khan nan theih ko lai. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak aan phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pekmi hna hi si kha theih, zumh, hmelchunh. Keimah nih ka lehmi Baibal ka rel lai kha kaa zawt te kha. Ka lehmi Baibal ah hin a fiang deuh in ka thei i ka van rel ta lai. Efesa dal kha cang 13. Nan i hngatchanmi amah ah nannih zong biatak bia nan khamhnak thawngṭha bia kha nan theih i zumh zong nan zumh hnuah kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Ka Pa nih khamhnak kong a ruah, a khaan. Fapa nih vailam ah a nunnak pe in a lim, a tlinter. Cu thawngṭha a thei i a zumtu hna chungah Thiang Thlarau nih a fehter, confirm a tuah. Cucu Bible dihlak nih a cawnpiak ning a si. Cun hika zawn te ah Lai Bible kha ka van rel duhnak pakhat cu caang 14nak Pathian nih a mi hna bia kan kammi kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khaan cu thlarau hi si ti kha. Cucaah cun khamhnak thawngṭha a thei i thinlung in a zumhnak a cohlang i Thiang Thlarau in hmel a chunhmi hna kha hmelchunhtu Thiang Thlarau nih amah a khaan colh hna i cucaah cun khamhnak a cotu zumhnak in a cotu hna hi an tlau khawh hrimhrim lonak cu anmah kha zumhtlak an si ruangah si loin hmel a chunhtu le amah a khaantu Thiang Thlarau zumhtlak a sinak ah. Sual khamhnak timi hi ka ṭial i cucu a voi khatnak a dih, a voi hnihnak zong a dih, a voi thumnak zong a dih i atu hi a voi linak kan chuah i cu zong cu a zat ceu dih cang. Cuka zongah ṭha tein ka ṭialmi cu Pa Pathian nih a timhlamh i Fapa Pathian Jesuh nih a nunnak pe in a lim cang i cu thawngṭha a thei i Thiang Thlarau Pathian nih hmel a chunh i amah a khaanmi hna zumtu a tlau khawh lonak hi phunli ka rak ṭial. Laimi nih zei ruang dah thlau an ti ti an tinak a chan cu zeidang ruang a si lo. Khamhnak hmuh an i timh ning kha zumhnak lawng si loin tuahsernak he fonh i khamhnak hmuh an i timh caah a si ko. Tuahsernak he fonh i khamhnak hmuh an i timh ahcun an an tuahsernak a ṭhat lio caan ah tu lio cu thing lo van ka kai lai an ti lai. An tuahsernak a ṭhat lo caan ah ee tu lio cu thi ning law ka lo bak lai ti cang kha. Cucu khamhnak hmuh an i timh ning a hmaan lo ruangah a tlau tiah an tinak hi si i Baibal cawnpiak ning te a si ahcun a tlaunak lam hi samzai ngaw hmanh a um ti lo ti hi Baibal cawnpiak ning ka hmuhning bak si. Mi cu zeidah si ticun zukhmawm a tawngmi zukhmawm a tawngmi hi pennak ram ah an lut la maw ti hi a si. Zukhmawm nih hin vanram kainak a donh maw donh lo timi hi biahalnak tam cemmi a si le hi ah hin teh zeitindah nang nih na rak hmuh ning a si? I mi nun khati va tah khi cu a ṭha lo na tiin khin Mizoram lei te hna ah khin cun zukhmawm tongh pah zong in khin thawngṭha hna an hei chim ve ko. Pathian rian zong khi an hei ṭuan ko le anmah nih an zumhnak le an pom ning ah khan zukhmawm tongh nih khan vanram kainak a dawn lo phun khin ma an va pom hnga zei dek. Hi zong hi Laitlang zong ah khuazei ka hmun paoh ah hin question a tam cemmi a si, biahalnak a tam cemmi. Zukhmawm tongh nih hin vanram kainak a dawn ma dawn lo timi hi an hman ngaimi, an hal ngaimi a si ruangah khan hihi teh nang nih zeitindah na hmuh ning a si zukhmawm kong hi timi kha van kan dat rih lawk pa. Ko mi a karlak ah zeihmanh um kho lo. Cu ruangah vancung kainak a dawntu cu pakhat lawng a si, zumlonak. Cucun zumh a si ahcun vancung ah na kai kho tinak a si. Cucu Bible cawnpiaknak a si. Zuk le hmuam timi cu vancung luhnak le luh lonak zeihmanh khan ih khan lai a rel lo. Zuk le hmuam nih lai a relmi cu Vancung khua i a kai dingmi zumtu kha leicung a nun chungah Pathian thianhlimnak kha a nunnak nih a zulh ding a si ti hi zumtu nun thianhlimnak a si. Vancung kai le kai lonak he zeihmanh aa pehtlai lo. Kan thianhlim a herh zumtu cu. Zeicah Baibal nih an kotu hna a thian bantukin nannih zong nan cawlcanghnak vialte a thiang u a kan ti caah leicung kan nun chungah thianhlimnak cu lamthluan ah kan hman dingmi a si. Khakha vancung khua kainak he zeihmanh ai pehtlai lo. Vancung khua kainak cu Jesuh nih ka ca vailam ah a nunnak a pek i cu thawngṭha ka theih i ka zumh i Thiang Thlarau nih hmelchunh i amah khanmi ka si kha vancung khua kainak cu a si i nun thianhlimnak cu Pathian he i hawikomhnak nun a si i kan nun a thianhlim ahcun Pathian thluachuahnak lei thluachuahnak zong a thar in kan hmuh. Kei zong hi fiang tein ka chim ko lai mu. Ka hrin ṭhan hnu ah hin kum hra tiang kuak ka zu rih. Thawngṭha ka chim pa in ka zuk ko. Kuak zuk lawng si lo, tikor zong ka rak hmuam ko cu. Thawngṭha ka chim pa in kum hra chung zei ruangah ti ahcun Baibal cawnpiaknak kha ṭha tein ka rak thei lo. Cun a hnu ah Thiang Thlarau nih lam a van ka hruai i Baibal ka zoh lengmang ka zoh lengmang tikah atu i ka chimmi kha aw ka Pathian nih nun thianghlim te um ding in a ka duh. Ka pum hi Thiang Thlarau biakinn a si timi Baibal ka hmuh tikah ee ka palai ka ti. Cuticun zuk le hmuam vialte ka thlak i atu ah hin cun eidin zong kaa sum taktak. Ka pum a thurtertu le a hrawktu a si ahcun ka ti hin chumuk tiang ka ei ti lo. Kha van kainak ding a si lo. Van i a kai dingmi Pathian fa ka si caah ka nun hi a thianhlim ding a si ti kha atu i Baibal ka hmuh ning le ka kalpi ning a si. Nun ah hin teh thianghlim nun hi ti thianhlim nun hi pakhatnak maw a si timi kha vun hal rih kan duh. Zumtu nun ah hin khamhnak a co ciami nih kan zulh phung kan zulh ding ah hin pakhatnak ah hin thianhlim nun maw a si timi kha vun hal rih kan duh. Khamhnak timi hi a Greek holh i soteria an timi hi Mirang nih salvation tiin an leh nain anmah Mirang lila nih an hrilhfiahnak ahcun Greek holh i soteria hi a sining taktak ahcun Mirang holh nih restoration timi hi a hmaan deuh ee tiah Bible sianginn kan kai lio zong an kan chimh. Restoration timi cu a sinak hmasa ah siter ṭhan. Mi pakhat khat kha a zaw i a taksa i ummi vialte kha zawtnak hrik nih a ei dih i khakha sibawipa nih zawtnak hrik kha a thah cang. A thi dingmi kha a nung cang. Asinain zawtnak hrik nih a rak eimi a thisa vialte kha aa chilkhah rih lo. Cu rawl thaw van ei lai i duhsah tein a taksa kha aa chilkhah lai. Kha restore timi mirang holh Greek holh cu si. Cu ruang cun khamhnak kan co kan timi hi a hlan i kan rak sinak hmasa ah siter ṭhan kha si. Cucu zeidah a si? Pathian nih minung a ser tikah kanmah muikeng in kanmah he loin kan ser lai ti si. Cun Pathian nih amah muikeng le amah he loin minung a ser. Asinain sualnak nih a hrawh. Cucaah cun sualnak nih khan Pathian kan lawhnak a hrawh. Pathian kan lawhnak cu phun thum si. Zeidah si? Pathian cu dawtnak si. Mah sualnak nih a hrawh i dawtnak ah khan huatnak a um. Pahnihnak ah Pathian cu dinnak a si. Dinnak kha a hlaw i nihin ni tiangah din lonak corruption minung nunnak a um. A pathumnak ah Pathian cu thiannak a si. Cucaah minung zong a rak thiang. Khakha sualnak nih a hrawh i a thurter. Cu pathum cu Pathian kan lawhnak pathum a rawkmi dawtnak, dinnak, thiannak kha Khrih vailam i khamhnak kan hmuh ahhin kan hmuh chih. Cucaah khamhnak a co cangmi cu dawtnak ngeih hram ai thawk, dinnak lam ah zulh hram ai thawk, nun thianhlimnak ai thawk cang. Cucu Pathian kan lawhnak. Cucu Jesuh nih vailam ah a nunnak thisen in a kan khamhnak timi nih aa tinhmi a sinak hmasa ah siter ṭhan. Cucu Greek holh soteria nih aa tinhmi si. Cucaah zumtu nun cu dawtnak le dinfelnak le thianhlimnak hi pathum he hin ai ṭhen kho hrim hrim lomi a si ti hi Bible cawnpiaknak a si ti hi kan aupi, kan chim, kan kalpi, kan i nunpi ding si. Cucu Bible ka hmuh ning si. Seh ka pa kan na lawm a si ahcun question palinak ah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng ti kan hmuh bantuk in ti Bible ah Bible hi zumlotu zong nih an rel ve va si kaw an rel ko nain khamhnak a co lomi zong cun um ve hrimhrim. I macun authority of scripture timi Bible nangmah nih na hmuh ning a lettu zong na si fawn tikah a ṭial zong in nangmah nih na ṭial tikah cun Bible zeitindah nang nih na hmuh ve ning a si? Old Testament nih a langhter ning le New Testament nih a langhtermi hika zawn ah hin vun hal chih kan duhmi cu Jempe timi ti Bible rak rak ṭial lomi Jempe timi kha RC Catholic nih khan cun an rak pommi an rak ṭialmi kha a um ve. Khakha nang nih teh zeitindah a bik in authority of scripture na hmuh ning kha kha ti kha van kan let kho la kan lawm ko lai. Biakam hlun uk 39 nih hin Khrih vailamtahnak a tlin khawh nakhnga an timhlamh i Biakam Thar uk 20 le uk sarih hi cu Pathian tinhmi a tlinnak misual khamhnak a tlinnak a si. Ka van chim ṭhan rih lai mu. Biakam Hlun Genesis in Malaki tiang nih hin Khrih vailam i misual khamhnak a tlin khawhnak hnga ding caah a timhlamh i Biakam Thar Mahthai in Biathlam tiang hi Biakam Hlun nih a tinh i a tling cangmi khamhnak kong ṭialnak cauk kha a rak si cang. Tlinnak cauk a si. Cucaah cun Baibal cawnpiaknak ka neihmi paoh ah hin whiteboard ah ca ka ṭial i Biakam Hlun le Biakam Thar karlak ah khan vailamtahnak ka dirter i hi vailamtahnak hi Genesis bakin Malakhi tiang vailamtahnak a panh i vailamtahnak bakin Mahthai in Biathlam tiang a chuak. Cucaah kan Baibal timi 66 nih a tinhmi a chung muru tak cu Khrih vailam i misual khamhnak hi a si ti hi Baibal kong i ka hmuhmi a si. Le hi kan Baibal pin lei i an rak ngeihmi RCM te hna nih Apocrypha timi an rak neih neihmi te hna hi cu Zeikhom hmanhsehlaw kannih RCM in a chuakmi pawl nih cun mah khakha Baibal ah kan cohlan lomi a si caah hi kong hi cu tampi chim zong a hau lo. Kannih RCM in a chuakmi paohpaoh Prostatan timi pawl nih cun uk 66 a simi hi Cathiang Baibal tiah kan cohlanmi a si ti kha. Timi Pathian aw theih timi hi teh a um ti maw? Prophecy hi a dong maw? Cun evangelism nangmah hrimhrim zong hi pastor zong na si. Cun evangelist zong na si tikah hin evangelism na hmuh ning le cun mission field na hmuh ning hi vun kan let law kan na lawm ko lai pa. Pathian nih a herh ahcun a bia phuangtu kha an um ko lai ti hi ka zumh. Biaphuan prophecy zong a um ko lai ka zumh. Asinain ka zumh chihmi cu Pathian nih a phuantermi a si ahcun Baibal he ai ralchanh hrim hrim lai lo. An phuanmi bia kha Baibal he aa ralchanh a si ahcun kha biaphuangtu kha Pathian siloin Satan nih a hmanmi a si ti hi ka zumh i. Cucaah cun Falam ka rak thawngṭha ka chim lio zongah biaphuang tunu kha an va kawh i ka sinah a ra i zei bia dah na phuan ka ti i a chim i hoi na phuanmi bia hi Sihmanhsehlaw Baibal he zeitik hmanh ah ai ralchanh lai lo. Baibal he aa ralchanh ahcun Pathian si loin Satan kha Pathian bantukin ai cantermi a si ti hi atu tiang kei ka pumpak zumhnak si. Pahnihnak ah evangelism cu Baibal ah hin evangelist timi hi voi thum a um i pastor timi cu voi khat lawnglawng um. Cu ruangah cun kei cu evangelist ka si i Baibal nih a ṭial ning taktak ahcun mu Efesa dal li kha keimah nih ka ṭialmi ka van rel ta lai i Efesa dal li cang hleikhatnak kha ka rel hmanh lai ṭha te ngai hmanh u. Amah hrimhrim nih cheukhat cu lamkaltu ah pakhat, cheukhat cu profet ah pahnih, cheukhat cu evangelist ah pathum, cheukhat cu pastor ah kha. Evangelist tangah pastor um. Pastor nakin evangelist hi Bible nih a hmai ah a chiah. Laimi hi atu ah lam kan tlaunak cu zeidah a si tiah cun pastor lawng khat ruin kan nei i evangelist hi Khrihfabu nih a nei ti lo. Cucaah evangelist Lairam ummi cu pumpak a fakmi lawng a si. Khrihfabu nih evangelist na ngei ti lo. Mah hi kan mi Mizoram cu Mizoram Baptist khi evangelist timi hi Khrihfabu bak nih 63 renglo a nei. Speaker. Khrihfabu he aa tlai tuk men si. Pa si tornak nan tam deuh. Khani khan Mizoram Khrihfabu vialte kha an ṭhang, an ṭhang zungzal. Cucaah evangelism hi a hmaisa bik a si. Cucaah Lairam hi zoh hmanh u law evangelist an um lo i pastor an tam tuk caah zeidah cang kan ti ahcun pastor nih turun khal loin meheh run tuan khal. Evangelist timi cu thawngṭha bia a chim lai i cu thawngṭha bia in tuu a ser lai. Cucu pastor nih a khanh lai. Cucaah Baibal ah evangelist tangah pastor a umnak hi evangelism hi a hmaisa bik a si. Khamnak thawngṭha kan chim lai, a thei a ngai a cotu kha pastor nih a zohkhenh lai. Khakha kal ning si. Baibal kal ning tak si khakha kan theihfian a herh taktakmi a si ti hi ka van chim colh duhmi cu si. Zeidah ka nganmi um maw na biahalmi ah? Mission mission rian cu kei cu atu hi cauk ka ṭial i mission timi cauk ka ṭial. I a chuah zong ka chuah cang i mission hi Tahan i Salem Baptist chatpi nih khin mission kong cawnpiak ding an ka sawm. Ka cawnpiak cang hna cauk he. Atu hi cauk ah ka ṭial. Zei ruangah Lairam Khrihfabu hi mission rian ah kan rak tlau i mission kan ṭuan hrimhrim lo. Kan ṭuanmi hi a tlawm tuk chim awk a tlak lo. Zeicahtiah cun Facebook zong ah ka ṭial ka mu, nan hmu maw? Mizoram Baptist khi Lairam Baptist hnar cheu lawng a si a minung ah. Asinain atu ah hin Mizoram Baptist nih vawlei pumpuluk ah ram sarih ah missionary 1324 an nei. Kawlram zong ah 21 an nei. Kha. Kanmah nak tlawm deuhmi Mizoram Baptist nih vawleicung ram sarih ah missionary 1324 an nei i a let i a tammi Lairam Baptist nih hnar cheu 700 zong kan thlah lo i 700 hnar cheu 300 zong kan thlah rih lo. Cucu ka lung a fak ngaingai cu caah mission timi cauk hi ka rak ṭial. Cucaah Khrihfabu timi vawlei cungah a dir chan hi mission rian ṭuan dingah a dirmi si. Khakha Laimi nih kan tolh. Kan tolhnak a chan cu kan hrin ṭhan lo caah a si. Thlarau lei kan mit au ti lo. Cu ruangah thlarau tlau zawn ruahnak kha kan nei ti lo. Khakha kan rak tlaunak si. Kan thlarau a au a si ahcun kei cu cawnpiaknak zong ka chim tawnmi cu mithi mithi ruak cungah a ṭap tawn ka ti. A nungmi ti kha lehnak si. Miruak cungah a ṭapmi cu a nungmi a si. A nungmi nih a thimi kha an zaangfah an ṭah. Cu bantuk thlarau lei ah a nungmi lawnglawng nih thlarau lei a thimi ṭahnak an nei, zawnruahnak an nei. Cucaah mission timi hi Thawngṭha bia Johan ka van rel ta lai mu. A donghnak ah khan Jesuh kha thlan in a thawh ṭhan i a zultu hna sinah ai langah a chimmi cu zeidah a si tiah ka van rel hmanh lai mu. Jesuh nih an sinah nan cungah daihnak um ko seh. Pa nih a ka thlah bangin kei zong nih kan thlah ve hna. Pa nih a ka thlah bangin kei zong nih kan thlah ve hna. Cucaah cun zumtu timi Khrihfabu timi hi mission rian ṭuan dingah Pathian nih vawlei cungah Khrihfabu he dir. Zumtu kan rian ngan bik cu mission rian si. Ti hi fel tein kan theih atu hi a herh taktak cang. Pastor kong ah khan ti tam nu pastor hi teh zeitin dah na hmuh ning a si? E, pastor nu pastor ah hin Bible ah ai tial lo in kei nih cun ka hmuh le ka theih lo zong a si kho men le nu pastor hi teh zeitin dah Bible nih a fianh ning a si le zeitin dah ai tial ning si nang nih teh zeitin dah na hmuh ning a si timi kha pastor zawn te ah khan vun kan let chih law. Bible nih tein chim ahcun Timote cakuat pakhatnak ah pasita cu nupi pakhat a ngeimi a si lai a ti caah nupi a ngeimi cu nu an si hrim hrim lo i pa a si. Cucaah cun Baibal ning ah nu pasita hi a um hrimhrim lo. Zei ruangah dah Laimi hi nu pasita kan nei? A hrampi cu liberal theology cawnnak Baibal sianginn ah te Laimi an kai hnu ah nu pasita timi kan nei. Zo Mizoram khi kanmah nakin zei tuah zohchun awk tlak a simi an si i Mizoram ah nihin ni tiang ah nu pasita taktak hmanh an um lo. Laimi sin ah cun atu i nu pasita an tam tuk cang. Hihi zei ruangah tiah cun liberal theology a rak chuah hnu ah nu pastor hi kan lak. Cucu Lai miphun hi Khrihfa kan kalpi ning hi Bible si loin liberal ruahnak khuaruahnak kaupi in kan kal kan ti caah Bible ning loin kan kal ruangah nu pastor kan neihnak a si. Bible ning ah cun nu pastor pakhat hmanh um lo. Cucaah vawlei cungah midang nan nei bal lo. Kannih Laimi lawnglawng kan si. Mah hi kan theih fian a herh ngaingaimi si. Doctrine kong hi nang nih teh zeitindah kan zumh ning le kan pom ning aa den ruangah maw doctrine hi aa den ve a si asilole atu zongah Khrihfabu cu tam deuh nih cun doctrine nih a kan tlaih tikah khan ti hi doctrine kong he hin teh pehtlai in Bible in zeitindah aa ṭial ning a si le Bible cherhchan in tampi cu doctrine hi cu rak ser cio rak tuah cio a si tikah khan nang nih teh hi church doctrine kong he pehtlai in nang nih na hmuh ning le Bible i zeitindah detail deuh in a rak i ṭial ning timi kha rak kan fianh chih law kan i lawm ko lai. Mirang holh i doctrine timi cu Lai holh a sining te kan leh cun zumhnak ti si ko. Zumhning. Cucaah cun vawlei cungah hin minung nih bu denomination an dir i cu bu kip nih cun bu doctrine an nei. Khani kha kan hrawh. Mu. Ti tawnmi cu kei cu church Khrihfabu cu Pathian nih a dirh. Vawlei cungah Khrihfabu hi pakhat lawng a um. Sinain minung nih bu denomination a dirh. Cucaah vawleicung bu vialte minung dirhmi a si. Khan khan an bu he aa tlak in doctrine an nei cio tikah lam kan tlaunak a si. Cu ruangah kei cu evangelist ka si i ka ti tawnmi cu bu lungput ngei bak loin Bible hi kan chim a hau ka ti zungzalmi si. Cucaah kei ka kalpimi cu bu doctrine, Baptist doctrine, AG doctrine, Believer doctrine timi, Presbyterian doctrine timi kha si lo. Kei ka kalpimi cu Biblical doctrine. Bible zumhnak lawng lawng ka kalpi. Cucaah cun ka chimmi Bible nih a hnor a si ahcun minung dirhmi bu doctrine kha a hnor lai. Atu naite kan van kaltakmi kha. Zeiruang ah dah Laimi nih nu pastor kan neih? Bible a um lo. Bible a um lomi kha zeiruang ah dah an tuah? Cucu liberal theology ruangah a si. Atu ka chim cang bantukin Mizoram ah khin liberal theology hi a lut kho bak rih lo atu tiang ah. Kan nih Laitlang cu a lut tuk cang. Kha ruang nu pastor kan nei. Kha zeidah si biblical doctrine si loin denomination doctrine a ra cang. Cu hmanh ahcun liberal theology doctrine kha ra cang. Khanih khan Laimi kan nun le kan Khrihfabu hi fak min a hrawh. Bu doctrine nih khan. Cucaah kei cu evangelist ka si bantukin nihin ni tiang ah hin biblical doctrine ka kalpi. Cu nih a hnormi paoh a hnor lai. Mu. Bible ning i a kal lomi paoh a hnor lai. Mah khakha atu hi faith defending ministry phei zong ka tuah ve i ka chim tawn. Bible ning i a kal lomi paoh kha a hnor lai. Cucaah doctrine timi ah hin zei doctrine? Bu doctrine a si ahcun kei cu ka cohlang lo. Zeidah ka cohlan? Biblical doctrine. Bible nih a, a chim ning te lawnglawng hi khakha kei ka kalpi mi doctrine kong ah tu tiang i ka nunnak zong ah ka nunpi mi si. Siseh, ka pa kan i lawm. Le biahalnak ah khan kan vun kal thluahmah ko la le. Cun a palinak ah cun zeidah a si ti cun hika ah hin Thiang Thlarau laksawng kong spiritual gifts timi Thiang Thlarau laksawng kong na hmuh ning. Thiang Thlarau laksawng i ti Pentecost ni an comi holh theih lo kha Bible ca zongah holh theih lo hi Paul nih a hran tein a rak ṭialmi kha a um ve hrimhrim. I cu holh theih lo kong he pehtlai in tuchan ah hin teh holh theih lo timi hi a um ti rengreng maw? Cun Bible ah khan cun holh theih lo a um si ahcun a lettu a um la ti kha si. I hihi teh nang nih zeitindah na fianter ning a si le Bible ah zeitindah detail in ai ṭial ning a si timi kha von chim chih law cun holh theih lo ah hin holh theih lo hla timi hi teh nang nih na pom maw asilole Bible ah zeitindah holh theih lo hla timi van hla timi hi a rak i ṭial ning si le nang nih na fian ning timi kha thlarau laksawng kong he pehtlai in khen vun kan let vun kan let law kan na lawm ko lai. Pathian zaangfahnak thawngin cauk ka ṭialmi uk 45 le uk li lakah hin ai telmi cu zeitik ah dah holh theih lo a dongh lai timi hi cauk ka rak ṭial. Zeicahtiah cun holh theih lo kong ah hin atu ah kan Laitlang zong ah hin fak pin kan i dang. Fundamental zumhnak a ngeimi pawl nih hin holh theih lo cu AD za ah a dong cang. Baibal cathar tling te an ṭial ah a dong cang ee tiah an ti. Cun Pentecostal pawl holh theih lo a hmangmi nih si nemmam hlah, van kan phak tik lawng lawng ah a dong te lai tiah an ti ve. Mah kha pahnih kha Baibal ka zoh i a pahnih tein za ah za in a palh ti Baibal ah ka hmuh. Cu ram holh thei lo cu AD za a dong lo. Van kan phak tik zong a dong lai, a dong timi hi a hmaan lo. A sia zeitik ah dah dong lai? Bible ah pei um cu. Korin ah fek tein Paul nih a ṭial kha. Mah hi an rel tawn lo caah an duh lung in an kalpi caah Bible an rel tawn lo. Cu cu Bible a rel mi cun fel tein kan hmuh ko cu khawh si. Ka van rel lai mu. Dawtnak cu a sung bal lo. Biaphuan a um maw? An sung lai. Holh phun dang a um maw? A dong lai. Hngalhnak a um maw? An lo dih lai. A cheuchum in kan hngalh i a cheuchum in kan phuan. A tlingmi kha i phak tikah a cheuchum cu a simi cu a lo lai. Ngakchia ka si lioah ngakchia holh in ka holh. Ngakchia hngalh in ka hngalh. Ngakchia ruah in ka ruah. Asinain upa ka si tikah cun ngakchia thil kha ka hlawt cang. Kha hi Paul nih holh thei lo cu ngakchia holh a si i upat tikah a lo. A pa hi holh thei lo rak ngeimi si. Asinain thlarau le a ṭhang a ṭhang amah tein lo. Kawr ngaingai. Hi Bible na chim ning ah Korin khua zumtu hi Paul nih zeidah chim tiah cun dal thum ah ngakchia nu rawl ei kho lo nuk in kan cawm hna. Atu tiang zong ah rawl nan ei kho lo i hnuk nan herh rih maw? Korin khua zumtu hi zumhnak ah ngakchia an si. Cu ruang holh thei lo kong an buai. Khakha Paul nih zeitik ah dah dong lai ti? Hi ka ngakchiat lio ah ngakchia holh in ka holh, ngakchia ruah in ka ruah, ngakchia hngalh in ka hngalh. Cu ngakchia ruahnak le holh le theihnak cu zeitik ah dah dong? Upat tikah amah ten dong. Cu bantukin holh theih lo hi thlarau laksawng a si. Kei cu ka nei lo. Asinain atu tiang zong ah hin Pathian nih a herh ahcun holh theih lo hi a pek hna ti ka zumh. Ka nei lo nan ka zumh bak. Zeicah holh theih lo timi cu Mirang holh hi tlawmpal te ka van thiam hnu ka khuaruahharmi cu zei ruang dah holh theih lo ko Mirang nih tongue a ti. Language a ti lo. Tongue. Tongue cu kan le kan kaa chung lei si. Zei ruangah dah Bible nih tongue timi biafang hi a hman timi kha a Greek holh te na kha cu ka thiam lo nain a chan cu Pentecost ni ah khan Thiang Thlarau rak tlung i meizik bantuk a simi lei kha an hung chuak lulhmal i mi 120 chungah cu meizik bantuk lei cu a lut i an kaa a chungah an lei kha hi an lei hi Thiang Thlarau nih control a tuah. Cucaah cun voi dang ah an holh bal lomi, an chim bal lomi kha an rak chim caah lungkuai si loin ṭhang lei kha Thiang Thlarau nih control a tuah i an chuahtermi kha si. Cu ruangah ṭhang ti si. Atu tiang a Thiang Thlarau nih minung lei hi control a tuah tikah a chim bal lomi, a theih bal lomi a chim khawh. Cucu ka zumh. Asinain cu zong cu thlarau lei upa si tikah amah te an lo lai. Hi Bible a chim. Cun mah kha Bible ning tein mi zapi pumhnak ahcun A lettu an um lo ahcun dai tein um seh. Amah le Pathian sinah chim seh. Pathian he biaruahnak si. Mi zapi sinah hman ding si hrimhrim lo ti kha Bible nih a chim. Cu ruangah hla na van chim kha hla si loin holh zong kha Khrihfabu pumhnak ahcun mi an leh lo si ahcun dai tein um hna seh ti caah zapi pumhnak ahcun holh theih lo hla zong hi sak ding si lo dai te um ding si. Anmah tein Pathian sin a thangṭhatnak an sak si le va sa hna seh. Zapi sin a sak phung zong si lo. Cucu Bible cawnpiak ning bak a si caah mi nih holh theih lo a ngei si ahcun Bible ning bak an hmang seh. Kha kha kei ka kal ning si. Asiahcun kan i lawm tuk ve lo in fianghlang tuk in na vun kan leh le kan i lawm ka pa. Asiahcun Pentecost ni an rak comi kha other language ti si lo in other tongue ti tu a rak si tinak si la cu. Hi an lei in a chuakmi holh phun dang a si caah language a ti lo i tongue Bible ah tongue a hmannak hi khakha a sullam cu si ti kha kei ka hmuh ning si. Cun holhtheih lo kong man chim law law lai lio ah mu ka lehmi Bible ah hin holhtheih lo timi unknown tongue timi pakhat hmanh a um lo caah kei ka lehmi Bible ah holhtheih lo um lo. A dihlak in holh dang tiin ka leh dih. Zei ruangah ti ahcun khuaruahar simi cu ka lehmi Bible cu hi New King James Version a si. New King James Version ah hin unknown tongue timi pakhat hmanh um lo. A dihlak in tongue ti lawnglawng si cang. Kha ruangah khan ka lehmi Bible um lo tikin rualuk nih holh theih lo hi a pom lo hlah maw an ti khawh men. Si lo. Kei cu keimah nih ka nei lo nain atu zong ah Pathian nih herh ahcun holh theih lo a pek khawh hna ti ka zumh. Cu hna cu Bible ning tein hmang hna seh ti kha kei ka cawnpiak ning ka kal ning a si i ka lehmi Bible um lonak a chan cu ka lehmi Mirang ah unknown tongue timi a um lo ruangah tongue ti lawng lawng um ca si timi te kha ka van fianter ta duhmi si. Siseh ka pa kan i lawm tuk i kan vun kal thluahmah ko la le siahcun biahalnak dang ah kan vun kal si ahcun Bawipa zanriah kong he pehtlai in theih kan duhmi tete kha kan vun in hal la le Bawipa zanriah communion timi hi tipil ingmi ca lawng ah maw ei ding a si i hrawm ding a si asilole Europe ram lei te hna ah khan cun ngakchia zong nih khan an ei dih tikah khan khakha nang nih teh communion timi Bawipa zanriah hman ning hi zeitindah nang nih Bible in na hmuh ning Bible na vun leh la tikah zeitindah na hmuh ning a si timi kha Bible kal ning in khan zeitindah a rak i ṭial timi kha vun hal kan duh. Zumtu hna i hawikomhnak a si. Cucu si ko, a zeidang um lo. Bawipa thisen can ah mitsur hang le Jesuh taksa can ah changreu kan hmanmi hi zumtu i hawikomhnak a si. Zumtu nih kan hman lai. Cucu Bible ning a si ko. A dang zeihmanh um lo. Ngakchia zong kha zumtu a si ahcun hmang ko seh. Zumh a hngal lomi an si ahcun an hman kha a herh lo tinak si. Zeicah zumtu i hawikomhnak si. Cucu Bible nih tawi tein si ko ka hmuh ning. Bible a um lo. Cucu si ko Bible a um lo. Bible nih kan kalpi a hau. Bu doctrine timi tam tuk in kan kalpi ahcun Bible in kan tlau lengmang. Cucaah Bible in biblical doctrine ah kan zoh tikah cun tipil ing lomi nih Bawipa zan ei hlah seh timi Bible um lo. Asinain zumtu cu tipil a in lai ti cu Bible a um. Zumtu cu tipil a in. Cucu zumtu lenglei hmelchunhnak si. Mah kha hna nih khan Bawipa zanriah cu i hawikomhnak si caah an ei lai, an din lai. Zumtu nih ti kha cu Bible chim ning a si i tipil in le in lomi kha Bible nih a chim hrimhrim lo. Keimah zong kha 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 zawn te ah khan ka vun i laklawh taktak mi kha si le Bawipa zanriah hmannak kong he pehtlai cun detail tuk in vun kan leh le kan lawm a si ahcun tipil innak he aa pehtlai tikah khan ti tipil innak lei ah ka vun kal la le tipil innak kong he pehtlai in Jesuh nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti kha kan hmuh. A si ahcun teh lamkaltu nih zei ruangah dah Jesuh min hmang in tipil an pek hna timi zawn te kha a si ka pa. Bible ah hin Jesuh min in tipil an pek timi pakhat hmanh um lo. Atu in a kalmi zong kha khuazei Bible dah na hmuh? Lamkaltu hna nih Jesuh min in tipil an pek timi khuazei Bible ah dah um? Kha zawn kha question ah a rak i tel rua kha ka rak in hal hrimhrim mi si ma rua kha kei zong kha ka rak theih ve lo ruangah mu. Si cucaah na hmu lai lo mu. Hi kong hi tein atu hi cauk zong ka ṭial i mu atu hi cauk ah ka ṭial le ka cauk ṭialmi zong cu a rak chuak zau lai ka ti cang kha. Cuka zong ah cun atu na halmi hi ka ṭial. Bible ah hin Jesuh min in tipil an pek timi pakhat hmanh um lo. Zeiruang ah dah Oneness UPC nih hin Jesuh min in tipil an pek? Bible pakhat hmanh um lo. Bible ah cun Jesuh nih van a kai lai ah vawlei vialte an nan kal lai i miphun vialte keimah zultu nan ser lai i Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil nan pek hna lai ti si kha. Tipil a ingtu kha si lo, a petu ding kha Jesuh nih nawl a pek. Cucaah cun Baibal ah Jesuh min in tipil an pek timi kha pakhat taktak hmanh um lo. Zeidah um? Atu na chimmi kha zeidah si? Tipil a ing dingmi kha Jesuh min in tipil rak ing u ti an sawm hna. Cun tipil a ing ciami kha Jesuh min in tipil an ing tiah Baibal nih a chim. Cucu a um. Asinain Jesuh min in tipil an pek timi kha pakhat hmanh um lo. Chinchiah u mu. Bible ah hin oh khoi tipil cu pahnih si cu mu. Tipil timi cu pahnih si lai zei a ingtu le a petu kha. Tipil a ingtu a um i tipil a petu a um. Tipil a ingtu paoh cu Jesuh min in tipil inn ah a ra lai. Zeicah? A zumhmi cu Jesuh a si. A ca nunnak a pe i thihnak te tho ṭhanmi Jesuh a si. Mah Jesuh a zumh caah Jesuh min in tipil in awkah a ra lai. Cu tikah cun tipil a petu nih khan Jesuh nih a chim bantuk te khan Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in a pek lai. Kha. Tipil a ingtu le a petu an um cu. Cucaah cun mah kha an fonh chih. Tipil a rak ingtu Jesuh min in a in timi kha Jesuh min in an pek ti an ruah. Mah kha an palh tak takmi si. Atu hi Pathian nih rem a ti i Denmark ka kal a si ahcun UPC evangelist pa kanmah khuami pa si John Freddy he debate ding kan si. Khuazei dah kan in debate lai ka thei lo. Mu Denmark ah maw si lai zeimaw Norway amah umnak maw si lai ka thei lo mu. Amah hi atu lio te hi nizan kha operation an tuah. John Freddy hi cucaah Adam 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 i te Adam si ahcun Europe ram ka kal a si ahcun debate kan rak nei te lai nan theih te lai. Atu ka chim ning ten si ko lai. Mu Bible ah Jesuh min tipil pek pakhat hmanh a um lo. Um lo. A ummi cu Jesuh min in tipil an in ti lawng um. A petu nih a pek ning kha Bible nih a chim lo ve. Pentecost nih mi thong thum tipil an ing mu. A ingmi kha mi thong thum an si. Tipil a petu cu lamkaltu an si. Kha. A ingmi nih an in lai i a petu nih a rak pek lai. Kha a pek tikah khan zeitindah an pek lai? Biahalnak a um. A lehnak umchun cu pakhat lawng si. Jesuh nawl pek ning tein Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil an pek lai. Khakha Bible ning a si ko ti kha kan theih hermi si. Siseh ka pa i tipil innak kong he pehtlai in ti cheukhat cu zeidah a si ti cun tipil in rih lo in nu le va kutsih thlacamnak zong khi a ngah lo ti phun khan a tami an um ve. E, a inn rih lo ah khan cun nu le va kutsih thlacamnak ah khan an inter ta le cucun kutsih thlacamnak kha a thiang ṭhit umnak kha an tuah piak hna. Khi ti bantuk khi si le khi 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 te khi kong he pehtlai in Bible ah ai ṭial ning um maw? Silo nang nih na hmuh ning teh zeitindah a si? Bible ah cun let ṭhat ti zong a um lo i asinain ṭhitumnak cu Pathian ruahmi a si a ti. Pathian cu kan hmuh kho lo i vawlei cungah Pathian nih a pum ca Khrihfabu a dir i cu Khrihfabu nih phung an ei i cu ning te cun ṭhitumnak an tuah. Le cuticun tipil ing lomi cu let ṭhatnak an tuah kho lo timi hi Khrihfabu phung a si. Mu Khrihfabu phung a si i Bible nih tipil ing lomi cu let ṭhatnak tuah lo ding timi kha a um lo. Cucaah cun ka chim tawnmi hi tuzaan ah kei cu Bible ah um maw? Bible nih zeitindah a chim ti lawng lawng hi ka kalpi ning a si ti kha kan theih a hau i tipilnak hi hika ah caan a ṭialmi zong ah khan tipil ing lo in a cheukhat an um cu cu zeitindah si lai ti zong khan a hal chih. A hrin ṭhanmi zumtu nih cun tipil a in hrimhrim lai. Zeicah tipil in cu hi hika hin hmatpungṭin ka nei hi. Mai hmatpungṭin hi Kawlram mi sinak hmelchunhnak si. Kawlram mi sinak a si lo. Kawlram mi a simi hmelchunhnak si. Mai hmatpungṭin ka neih hlan ah Kawlram mi ka si cang. Kha. Hmatpungṭin hi Kawlram mi sinak a si lo. Kawlram mi a simi hmelchunhnak si. Cu bantukin tipil in hi khamhmi sinak a si lo. Pathian fa sinak a si lo. Khamh a simi Pathian fa a simi hmelchunhnak si. Khamhmi hmelchunhnak si. Cucaah cun khamh a simi nih cun tipil a in lai. Kawlram minung a si ahcun hmatpungṭin a ngei lai. Cucu a umtuning si. Siseh ka pa kan lawm. E ka bia khan biahalnak ah khan tlawmpal te mitsur hang din kong ah khan ti vun kir ṭhan ta ning law. A si ahcun hika hin comment ah an vun ṭialmi a um le i hoi communion timi ti mitsur hang dinnak kha mitsur hang din kong he pehtlai khan communion kha kan minung i hawikomhnak lawng a si ah khan cun mitsur hang kan dinmi hi sullam a ngei lomi a va lo hnga. Le khaka zawn te kha i hawikomhnak lawng a si ahcun kan mitsur hang le chang kan hmenmi kha sullam ngei lomi ah khin maw a can lai ti kha question ah khan a um ruangah khan kha zawn te kha nangmah nih fianghlang deuh in na rak kan let ṭhan kho hnga maw? A ṭha. Minung i hawikomhnak a si lo. Tuzan ah minung i hawikomhnak ka ti lo. Zumtu i hawikomhnak si ka ti. Kha. Zumtu cu ahodah kan zum? Jesuh. Kan zumhmi Jesuh ruangah kan i hawikomhnak si. Minung hawikomh sawsawh a si lo. Kan zumhmi Pa Jesuh nih mah hi rak tuah tawn u a ti caah Jesuh min in kan i hawikom. Minung hawikom sawsawh a si lo. Mah khakha hmailei zong a ṭha tein kan theih a hau. Bawipa zanriah timi cu Jesuh Khrih min in Jesuh zumtu hna kan i hawikomhnak si. Kan zumhmi Pa Jesuh a pum kan caah a khuai, a thisen kan sualnak ruangah a thlet. Mah kha philh lonak caah amah kan zumhmi pa min i i hawikomhnak a si ti kan theih a hau i minung hawikomhnak sawsawh a si lo. Cucu hmailei zongah ralring tein kan theih kan chim a herhmi si. Si a vun fiang tuk kan i lawm. I comment i an rak ṭialmi hi cu hal lo awk ṭhat lo caah khan ting pa kan biahalnak dang kan vun kal hlan ah khan comment i bia nan halmi te kha ka vun rel piak ta hna la le. Hihi cu rak ka hal piak hram u law ka lawm ko lai ti ruah khan Sangtum Lian timi nih Tulio tuchan ah a lar ngai i theih lengmang a simi thla a cam deuhmi paoh nih Bawipa nih a ka chawnh an ti lengmang mi hi Bawipa nih tulio thlarau chan ah hin aw in cun a chawnh taktak ko hna lai maw ti kha si. I Genesis Old Testament ah kan zoh a si ah khan cun Pathian nih direct to direct in khan a rak chawnh fawn hna tikah khan hi biahalnak he pehtlai in khan tuchan ah hin teh Pathian aw ka thei hei ti lengmang mi khi teh timi kha a vun in hal duhnak si ṭheo la ka zumh. Le khakha zawn te kha nangmah nih vun let ṭhan ta law. Profet kan chimmi kong ah khan ka chim cang i biaphuan biaphuan he ai tlaimi si ko cu. Pathian nih a bia ka ruah, Pathian nih a ka chawnh an ti caah mah kha kong kha an chim an phuan cu. Zeitindah bia an ruah, zeitindah an chim an ti ahcun, aw cuticun a ka chim, cuticun a ka ruah an ti lai cu mu. Mah kha an timi kha Pathian nih bia a ka ruah, a ka chawnh an timi kha Bible he ai ralchan a si ahcun Pathian taktak a si lo. Satan kha Pathian bantuk ah ai cang. Paul nih cakuat a ṭialmi Korin cakuat a cin a ṭial kha Satan hmanh kha ceunak vancungmi bantukin ai langh tawn a ti. Cucaah cun atu kan chan zongah hin Satan hi Pathian bantukin zumtu kha a chawnh khawh ve. Cucaah cun Pathian nih a ka chawnh an timi an theihmi bia kha Baibal he ai ralchanh maw? Baibal ning a si maw? Cucaah cun kei cu atu zong ah hin Pathian nih mi cu a chawnh khawh. Pathian cu amah zumtu a fale a chawntu Pathian a si. Atu zong a chawnh khawh ko ee ka zumh. Asinain Baibal he ai ralchanh in zeitik hmanh ah a chawn lai lo. Zeicah? Baibal hi minung sinah Pathian ai phuannak a tlingmi si. Mah hi ralchan hin zeitik hmanh ah Pathian nih mi a chawn lo. A chun zongah Baibal he ai rem lai, Baibal ning tein a si lai timi hi kan zoh zungzal cu a herh ngaingaimi si. Siseh, lawmh um tuk. A fiang hlang tuk hringhran tuzan cu biahal va leh zong hi a nuam hringhran a nuam tuk. I a kan zohmi mipi zong hi kan van chim lengmang bantuk khan a dang tete nan rak i fian lomi question hal ding tete nan duhmi a um a si ahkhan cun hika hin ka pa hi zalong tein rak hal khawh a si. Caan zong cu a vun tlai pah thluahmah ko na tiin khan nan halmi kha cu a si khawh chungin a vun in leh ko hna lai timi kha van chim ta ka duh. I question dang ah biahalnak dang ah kan kal a si ahkhan cun Jesuh Khrih thihnak kong he pehtlai in Judas Iscariot hi khaukhih a si maw timi kha si i hihi teh Baibal ning in zeitindah aa ṭial ning a si le Baibal nih zeitindah a fianter ning a si, nangmah nih teh zeitindah na hmuh ning a si, Baibal na vun leh la tikah hin timi zawn te kha si lai. Jesuh a rawitu pa Judah Iskariot hi khaukhihmi a si ti hi Baibal ah pakhat hmanh a um lo. Hmailei zong ah ahohmanh i chim ding si lo. Baibal ah um lo hrimhrim. Asinain Baibal a ummi cu zei? Judah Iskariot nih Jesuh a rawi lainak ding kong chimchungnak a um kha an rak chimchung. Phaisa 30 ah a zuarnak ding kong zong an rak chimchung. Zeiruang dah chimchung khawh si? Pathian cu zeizong vialte hngaltu Omniscience timi a si. Pathian hngalhnak nih ri a nei lo. Cucaah Judah Iskariot nih a Bawipa Jesuh kha a rawi te lai ti kha Pathian nih zeizong vialte hngaltu Pathian nih a hngalh caah a mi le hna hmangin profet hna hmangin a chim chung. Cu a chim chungmi cu a tling kha. Amah Judah Iskariot kha Pathian nih rawitu dingah a khaukhih a si lo. A rawi lainak ding kha a hmuh chung cang. Cucaah chim chungmi si. Cucu Bible kal ning hi tein i ralring tein kan zoh kan chim cu a herh taktak i cucaah kan nolh lai mu. Judah Iskariot Jesuh rawitu kha Pathian khaukhihmi a si lo. Bible ah rawitu ding ah Pathian nih a khaukhih timi pakhat hmanh a biafang Bible ah um lo. Bible a ummi cu Jesuh kha amah hnuzultu, amah he ai naih ngaimi nih a rawi te lai ti kha Bible ah chimchung bia um. Zei ruangah dah chimchung khawh? Pathian cu zeizong vialte hngaltu a si caah thil a cang hngami kha a can hlan in a Ka pa makha zawn te ah khan ti pakhat te an buai vial cio le kam buai pa ve mi te pakhat te van in hal ve ka duh mi te cu tahchunnak ah khin khau khi le khi lo kong ah khan a van si le tahchunnak ah mi pakhat khi khual tlawng se law ruah lo pi khin accident khi tong sual se law thi sual se law makha zapi nih khin cun Bawipa khuakhan Bawipa khuakhan ti deuh khi a si le mah kha khat te zeitin thla Pathian khuakhan a si hnga maw kan thih ding ni le thla cu Pathian nih a rel viar cang ti kha si le kha pa kha accident thengmang in maw thi ding in Pathian nih khua rak khan piak hnga maw ti bantuk tete kha ka hal a hal dan zong khi ka van in thiam lo le na van theih thiam ko la dah makhatte kha van in hal ta ka duh. Atu na halmi he aa pehtlai deuhmi pakhat cu Hakha zong ah hin atu hi an um ve cang i an dir a bu zong an dir cang i chim ko ning law Sahoi Cung Tum te bu nih hin Pathian nih vancung khua kai ding khammi ding hi a khaukhih dih hna ti kha biatak na tu hi an kalpi i Malaysia zong atu hi an buai ngaingai i an rak ka hal lengmang i Malaysia zong hi ka kal ṭhan cu a hau te ko lai ti zong ah ka ruah i mah i kong hi na halmi cu thi lonak kong a si nain atu i ka chimmi cu Pathian nih khamh ding zong hi a khaukhih i khamh lo ding zong hi a khaukhih ti tiang kha atu hi cawnpiaknak kha a kal i cucu nizan tihni i atu i Faith Defending Ministry page ah bia ka chimnak zongah khan ka chim chih i Jesuh nih Nicodemus sinah Moses nih ramlak ah A zumtu paoh cu zungzal nunnak a ngei lai i a zum lotu paoh cu nunnak a ngei lai lo ti. Cucaah Jesuh nih a zumtu paoh, a zumtu lo paoh, a zum lotu paoh, cu nih cun zeidah a si? Thimmi a um lo. Zumh cu minung, Pathian nih minung ah a rak chiahmi kan duh thimnak a si. Cucaah Pathian nih khamh le khamh lo dingah ahohmanh a khaukhih lo. Asinain khamhnak si loin a rianṭuantu dingah a khaukhihmi cu um. Paul nih Galati cakuat ah ṭialnak ah ka nu paw chung ka um lio ah Jentail mi hna sinah thawngṭha chim dingin Pathian nih a ka khaukhih a ti. Kha thawngṭha chim ding i khaukhih, a rianṭuan ding i khaukhih ka um. Kei zong nih nizan ti ni zong ah atu a Faith Defending Ministry phei bia ka chimmi ah kei zong hi Laimi sinah khamhnak thawngṭha bia chim dingin Pathian nih a ka khaukhih te ka chim tawn. Thawngṭha bia chim dingin a rian ṭuan dingin a khaukhih mi an um. Hlasa ding i hlasak thiammi hla i thawngṭha phuang ding i a khaukhih mi zong an um lai. Asinain anih hi kham si sehlaw anih kham si hlah sehlaw timi khaukhih cu um lo. Cun atu in halmi kha anih cu motor accident in thi sehlaw anih cu cycle accident thi sehlaw anih cu zawtnak in thi sehlaw ti cu Pathian nih cun a kan khaukhih lai ka zum lo. Asinain Bible nih zeiti mi pakhat ruangah sualnak vawlei cungah lut. Cu sualnak ruangah cun mi vialte cungah thihnak a tlung a ti. Hebru tlangab kan rel tikah minung caah voikhat thih cu ruahcia si a ti caah minung cu sual ruangah a taksa thi. A thihnak a phunphun a dang ko. Kan thihnak a phunphun a dang. Pathian nih anih cu cu dan thi seh anih cu khi bantuk thi seh law ti cu Pathian nih a kan khau khih lai ti hi ka zum lo. Bible ka hmuh ning a si lo. Bible kha kong kha um lo. Cu ka hmuh ning si. Le a si ahcun ka pa hi ka comment ah an van ṭialmi te kha um le tipil innak kong ah khan ka van pial ṭhan ta la le tipil in tipil a petu nih khan Pa Fa Thiang Thlarau in tipil an pek la le a ingtu nih ma Jesuh min in kan in la timi kha si. Le kha zawn te kha mu zeiti a fiang hlang deuh te detail deuh te khan vun chim ṭhan law kha kha haltu zong aa lawm ṭheo la. Petu nih Jesuh min in tipil a pek timi Baibal ah pakhat hmanh um lo. Mah ka chinchiah ding hmailei zongah i chinchiah u. A um hrimhrim lo, fiang tein ka hngalh. Pathian zaangfahnak na si maw cu kha. Biakam Thak Baibal hi cu ka rak hngalhnak saupi cang. I Baibal ah a um lo ti hi ka chim tawn. Zeicah fiang tein ka hngalh caah a si. Jesuh min in tipil an pek timi a um hrimhrim lo. Cun nan chim nan theih dingmi cu Jesuh nih van a kai lai ah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil rak pe u a ti. Asinain a pil lei kan zoh tikah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil an pek tinak zong pakhat man um fawn lo. Zei ruangah Baibal ah hin mu tipil an in lio ah tipil a petu nih a chimmi bia kha Baibal ah pakhat hmanh record um lo. Ka chimmi nan thei ko lo maw? Ṭha te ngai hmanh u mu. Keimah zong hi naite Malaysia ka kal zongah pastor an neih lo caah minung pasarih tipil ka pek. Zeicah cun ordination hmumi ka si phung ning tein tipil ka pek kha. Tipil ka pek lai ah ka tipil pek dingmi ka hal. Jesuh hi ka khamtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Zum. Eh, na zum ahcun Jesuh nawl pek ning bakin Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil kan pek ka ti. Mah kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil kan pek timi kha ka chim. Kha bantuk kha Baibal ah pakhat hmanh um lo. Tipil petu nih tipil a pek lio i a chimmi bia kha Baibal ah pakhat hmanh record um lo. Mah cu khuaruahhar ngai si. Cucaah biahalnak um. Asile tipil petu nih zeitindah pek lai? A lehnak umchun cu Jesuh nawl pek ning. tein Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in a pek lai. Cucu a lehnak um chun si. Khakha hmailei zongah kan theih a herh nga ngaimi cu si. Kha Kawlram ummi an si tikah khan tlawmpal te cu an caah khan van tlai sual la ti hna kha kan van phang pah le si khawh chung in van hal khawh kan van i zuam la le comment zongah khan van ṭial thluahmah ko kan van in hal piak ko hna la. I pakhat a ummi cu zeidah a si ti cun cheuhra cheukhat kong si. I keimah zong nih thawngṭha ka rak ngeihmi Kawl pa pakhat nih Kawl evangelist pa pakhat nih a chimmi cu cheuhra cheukhat hi nawlbia a si caah hin Old Testament i cheuhra cheukhat kong a chimmi kha cu New Testament ahcun a dih cang ti si. I cheuhra cheukhat kong hi pek a herh ti lo ti khan a chimmi an um ve. Cheuhra cheukhat kong he pehtlai in teh nang nih zeitindah na hmuh ning a si le cun Bible ah zeitindah aa ṭial hrimhrim ning a si? Old Testament le New Testament ah zeitindah a langhter ning a si? Cu pinah zeidah a si ti cun cheuhra cheukhat kan pek kan ti i cheuhra cheukhat hi kan pek ning aa dang cio, kan hmuhmi zong aa dan cio tikah khan ti i cheukhat cu thil ṭhalo zuarnak zong in hmuhmi a va si kho ko. An hmuh dan kan hmuh dan kha a rak i dang cio la le ti thil ṭhalo an rak zuarmi zei ka ti la, sualnak lei deuh ka ti la cu a fawilannak cun phundang ka van chim a si ah khan cun cu i an hmuhmi black money ka ti la cu black money an hmuhmi kha cheuhra cheukhat an va chiah tikah khan teh Pathian nih cu cheuhra cheukhat cu a cohlang la maw timi kha a si. I nang nih teh zeitindah na hmuh ning a si i biblical ning in teh zeitindah aa ṭial ning a si timi kha. Laitlang ah hin mithi kan pa U Hrang Nawl nih a dirhmi bu kha The Chat tiah an ti hna i mah cu The Chat pawl nih cun cheuhra cheukhat pek hi Biakam Hlun nawlbia a si caah Biakam Thar zumtu nih kan pek awk a si hrim hrim lo tiah The Chat nih hin biatak tein Laitlang ah an chim. Cucaah cun Thantlang a kangh hlan ah khan Thantlang ah hin The Chat an hruaitu pathum he nazi pahnih chung cu kong cu kan chim i kan i ceih i ka hal hna i Atu na chim bantuk te cun cheuhra cheukhat cu Biakam Hlun nawlbia a si caah Biakam Thar zumtu nih kan pek awk si lo tiah nan ti maw? Ka ti. Aw, kan ti bak ko, an ka ti. Le cu tikah kei nih ka lehmi hna cu asile nawlbia hi khuazei in dah a chuah ti ka hal hna i mah kha ah khan chikkhat te an van ka chim kho lo i keimah nih ka chim chommi hna cu nawlbia timi 613 le nawlbia pahra nawlpek pahra timi hi Sinai tlang in Pathian nih Moses sinah a pekmi si. Sinai tlang lawng lawng in nawlbia hi ai thok. Asinain kha nawlbia Pathian nih Sinai Tlang i a pek hlan kum 500 ah zumhnak hi kan pa Abraham nih cheuhra cheukhat a rak pek diam cang. Nawlbia um rih lo. Pakhat hmanh nawlbia um lo. Cucaah cheuhra cheukhat pek hi nawlbia a si lo. Nawlbia a chuah hlan kum 500 ah Abraham hi Israel mi thisa i an pa a si i Biakam Thar ah Abraham cu kannih zumhnak hi kan pa tiah a ti caah Zumhnak hi kan pa Abraham nih nawlbia a chuak hlan kum 500 ah cheuhra cheukhat a rak pek. A fapa Isak, Isak fapa Jacob nih a pu lam kha a zulh i a u ralṭi a zam lio ah a chimmi cu Ṭha tein ka rak kir ṭhan i thluachuah vanluhnak na ka pek si ahcun ka ngeihmi vialte lakah cheuhra cheukhat kaan pek lai tiah Jacob nih a chim ṭhan. Cucaah cun zumhnak i kan pa Abraham nih a pek i a tupa Jacob nih pek dingah bia ai kam ve. Hihi nawlbia a chuah hlan ah a si. Kha ka fel deng kan thei hau ka ti. Cun Biakam Thar ah hin Jesuh nih cheuhra cheukhat pek kha daithlanh bak lo a kan ti. Cucu Jesuh cawnpiaknak a um. Mahthai dal 20 le dal thum, caang 20 le caang thumnak ah khan a um i ka van rel ta hmanh lai mu. A Bible rel hi a ṭha. Mathai dal thum, dal 20 le dal thum caang sawm thum le caang 20 le caang thumnak. Nannih nawlbia cawnpiaktu Farasi le midepde hna, ngaihchia nan va si dah! Zeitintiah putinan hamhuai le aikhing tiangin cheuhra cheukhat kha nan pek. A biapi deuhmi nawlbia dinnak, zaangfahnak le zumhawktlak sinak kha nan daithlanh. Hi hna hi pei nan tuah deuh awk a si cu. A dang zong kha daithlanh hlei loin kha. Jesuh nih dinnak, zaangfahnak, zumhawktlakmi sinak, mah hi daithlanh bak hlah u. Mah hi nan tuah lai. Cu hnu a dang, a dang a timi cu zei? Cheuhra cheukhat pek zong kha daithlanh bak hlah u. Hi pathum nan tuah hnu ah a dang zong kha daithlanh hlah u. Cucu zei cheuhra cheukhat ka si. Cucaah Biakam Thar lamkaltu a simi pa Jesuh nih zei ruangah dah cheuhra cheukhat hi daithlan lo a ti ahcun cheuhra cheukhat hi nawlbia a chuah hlan zumhnak i kan pa Abraham nih a rak pekmi si caah Jesuh zong nih a ṭhohkhan a hnatlakpi i a fehter tiah Thantlang ahcun The Chat hruaitu pathum kha ka ti hna. Cu ruangah cun mah hi nihin ni tiang kei ka dirpi. Cheuhra cheukhat hi nawlbia ruangah kan pe lo. Nawlbia a chuah hlan i kum zanga ah zumhnak i kan pa Abraham nih a rak pek cang caah zumhnak i kan pa Abraham keneh kha kan zul. Jesuh zong nih a fehtermi si ti hi Bible ka hmuh ning atu tiang kan nunpi mi si. Siseh ka pa kan i lawm tuk. E cheuhra cheukhat kong he pehtlai in ti vun hal ṭhan rih kan duhmi cu ah cheuhra cheukhat kha cheukhat kha cu vun chiah an chiah peng ko an chiah ve ko na tein khan a hnu ah khan cu zeidah si ti cun cheuhra cheukhat an rak chiah hnga dingmi kha pastor te va pek hei ti bantuk cun miharsa va bawmh ṭhan hei ti bantuk kha teh Zeitindah nang nih na hmuh ning a si? Cu pinah cun cheuhra cheukhat aa cawimi zong an um ve ti si. E biakinn phaisa a simi cheuhra cheukhat i cawi hei ti bantuk hi teh a sual ma sual lo. Cun Baibal ah zeitin in dah a fianh ning a si, a ṭial ning a si timi kha question cu van si lai. Vawlei cungah Khrihfa kan tuanbia kum thong hnih deng a kalmi ah hin chinchiah awk aa tlakmi pakhat cu Cheuhra cheukhat punghmah tein a pemi hi ahohmanh an i ngaihchih bal lo. Cheuhra cheukhat kai cawi lai a timi te hna tutan cu ka rem deuh lo a ti i a pe lotu hna hi an i ngaihchih pek ti si. Mah cu chinchiah awk tlak si ko. Cu ruangah cun zeikhom hmanh sehlaw kan pek ning tu cu atu in chim bantukin atu ah cheuhra cheukhat kong hi an ka hal ngai i Khrihfabu a pe lem loin bianabia thawngṭha karhnak hei ti bantuk hna ah pe usih law hei ti te hna mu kha khua pakhat cu i Evangelist thawngṭha chimtu hlannak te hna sawmnak te hna an ngei lo i cu hna caah cun thawngṭha an ngaih khawh nakhnga tiah cheuhra cheukhat nai hei hmang usih law a ṭha hnga maw ti hna hi bia an ka hal tawn i cuka ka lehnak cu Biakam thar ah zumtu nih cheuhra cheukhat kan pekmi le thawhlawm dang vialte zong hi Pathian ram kauhnak ca a si. Cucaah na bu chung in a pek i Pathian ram a kauh ahcun na bu ah pe ko. Cun kaa dang ah na pek i Pathian ram a kauhnak ding a si ahcun pe ko. Pathian ram a kauhnak ding paoh ah kan pek ding si. Zeicah? Cheuhra cheukhat le thawhlawm cu Pathian ram kauhnak ding ca i kan pekmi si ti kha a petu nih hika ka pek ah hin Pathian ram a kau deuh lai timi kha thla a cam lai i Pathian ram a kauh deuhnak a si ahcun a pek ding si ko. Zeicah ai tinhmi a kawltung kha Pathian ram kauhnak ca a si timi kan hngalh a herh taktak i cheukhat cu Pathian ram kauhnak caah Khrihfabu ka ti mu cheukhat Khrihfabu cu cheuhra cheukhat nai Pathian ram kauhnak caah hmang lem lomi zong an um cu. Cu caah cun kha hna sin hna khan kan pek lengmang te cun Pathian ram a kau ti lai lo. Kha zong kha thil um kho si caah khan kan pek ning tu ahcun Pathian sinah thla cam i na ram a kauhnak ding khuazei dah ka pek lai timi kha zalong tein kan peknak nawl kan ngei ti zong hi kan theih chih a herh taktak mi si ti ka hmuh ning si. A van ṭha tuk. Le hika ah question ummi kha ka van rel ṭhan la le question an in hal duhmi te kha biahalnak te kha pakhat a um le cheuhra cheukhat pek kong ah hal ding te pakhat ka ngei ti. Cheuhra cheukhat a pe hmasa cemmi hi Abraham a si i a peknak cu Melkhizedek siangpahrang sinah a pek ti. Melkhizedek cu hodah a si ti. Baibal nih chim ko cu te. Melkhizedek cu cungnung bik Pathian tlangbawi si ti kha. Cu ruangah cun Abraham chan ah khan cungnung bik Pathian tlangbawi a rak um i cucu Melkhizedek si. Bible chim ning te si ko. Melkhizedek cu cungnung bik tlangbawi si ti kha. A pek lak zawn te khan Bible um ko kha. Rak rel lai mu. Mai Bible rel lo cu a ṭha lo cu lai. Genesis tiah kan theihmi kha dal 14 cang 18 ka rel lai. Salem siangpahrang Melkisedek nih changreu le misurhang kha aa put. Amah cu cungnung bik Pathian tlangbawi a si. Bible nih ṭha tein a chim. Cucaah Abraham nih cheuhra cheukhat a rak pekmi kha a pek ding bak a si. Cungnung bik Pathian tlangbawi a si. Bible na ti caah a si. Siseh, kan i lawm tuk. E, atu hi tuzan kan biahalnak le kan bialehnak kha cu hi vial hin za rih seh law zan biahalnak le bialehnak cu kha vial khan van za rih seh. Bia kan let tuk ka pa zong lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a thar in thluachuah in pe chin lengmang seh law chiti in thuh chin lengmang ko seh timi kha van chim ta ka duh le atu cu donghnak lei ah kan kal la le donghnak ah khen hika ah u ṭha nih khen thla fungkhat in a vun sak la le kan donghnak ah hika ah ka pa Reverend Sang Nawl nih thla a rak kan campiak te lai. Kum thum chung an zulh ko nain aho a si kha an hngal lo. A cheu nih cun Johan pei na si an ti. A cheu nih profet Elijah, profet pakhat cu na si ko. A zultu hna nih an hngal kho lo. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van hawnnak dawh cu kan pek lai. dirhmi Khrihfabu kan si. Hi vawlei cungah Pathian dang milem phun tampi um ko seh. Kannih caah Jesuh Pathian lawng kan ngei. Baibal chungah biakṭheng cu Profet Elijah nih a rel. Elijah biakṭheng mei ceu cu kan si. Hi umpi chungah Khrihfabu kan dir lai. Vawlei le van hawnnak thaw cu kan pek lai. Lungtumpi ter na si lai. Thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi chung i dirhmi Khrihfabu kan si. Nihin ah zumtu Khrihfabu lungpi cungah maw thetse cu Thiang Thlarau in fa sinak na co cang maw? Te Thlarau in hrin ṭhanmi Thlarau holh phun cu na co. Lungpi cu dirhmi Khrihfabu tho cang. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van hawnnak thaw cu kan pek lai. Lungtumpi ter na si lai. Thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van hawnnak thaw cu kan pek lai. Lungtumpi ter na si lai. Thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lawm. Sana sala atu zan caan ah vawleicung hmun zakip in nan rian le zeidang dang tampi lakah hi Gospel Ministry nih Pathian bia le hla thawngṭha kan chimnak ah a rak i hrawmmi vialte nan cungah tampi kan i lawm. Bawipa nih nan rianṭuannak, nan umkalnak, nan siangkainak le nan ṭhutdirnak cio ah thluachuah in pe ko hna seh ti kha van chim ka van duh. Cun tuan deuh ah lunglawmhnak kan chim cang bantukin hika ah zantlaipi tiang Kawlram lei ah cun zantlai pahra sacang pahra reng ti lo caan ṭha kan petu hika ah kan pa Reverend Dr. Rual Uk Cung zongah tampi kan i lawm. Damte mah cun Bawipa nih na visa zong tlamtlinter selaw Denmark zong damten na kan phan la ti zumhnak kan nei. Na rak ratnak ding hi kanmah kan umnak khua sale khi lio caan te khi kan um lio sa ve la. Monica nu zong atu hi US ah um le mikhi khi a rak tlung ve te la le dam tein Bawipa nih kan tonter ko seh ti kha van chim ka van duh. Cun hika ah Delhi in Biakul le Bette zong siseh US in Thai i zong Bawipa sunparnak caah Bawipa ram kauhnak caah tuan ten nan tho zantlaipi tiang Bawipa ram caah nan i pekmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk ti te kha van chim ka van duh.